por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Oración preparatoria. Soberano Señor Todopoderoso, misericordioso, verdadero Dios, uno y trino, que para gloria vuestra y utilidad de vuestra Iglesia Santa, quisisteis que vuestra Madre Santísima revelase al Patriarca Santo Domingo la devoción del Sacratísimo Rosario. Haced, piadosísimo Señor, con los auxilios de vuestra poderosa gracia, que nuestra alma tenga perfecta inclinación y afecto a esta devoción angélica, y que de tal modo nos ejercitemos en cultivar este árbol de la vida, que dando a vuestra divina majestad toda gloria, seamos llenos de frutos para la vida eterna. Que para apartar los impedimentos de nuestra alma, ya decimos de todo corazón que nos pesa de haberos ofendido solo por ser vos quien sois, Dios de infinita bondad, y proponemos la enmienda de nuestras faltas, asistidos y fortalecidos de vuestra gracia. Y vos, oh dulcísima Madre de misericordia, purísima Virgen de imponderable clemencia, piadoso refugio de los pecadores, purificad como aquel serafín de Isaías nuestros labios y nuestras lenguas, para que en vuestra maternal presencia exhalemos nuestros corazones en filiales ternuras y cariñosas fragancias de vuestras rosas místicas, de salutaciones angélicas, acompañadas de las meditaciones devotas de los soberanos misterios de la vida, muerte y resurrección de vuestro Santísimo Hijo Jesús, que comprende vuestro Santísimo Rosario, que nos disteis por medio del Patriarca Santo Domingo para la salud del mundo. Alcanzad, Señora, a vuestros cofrades y devotos, que cumplamos todos vuestros deseos y que rezando el Santo Rosario hagamos coro con los ángeles del cielo, para que comenzando en esta vida las alabanzas con que ellos en la gloria bendicen a la Trinidad Beatísima, seamos después para siempre sus compañeros en aquella dichosa patria. Amén, Jesús. Para cada día se rezará una parte del rosario y será la que corresponda al día de la semana. Oración particular de cada día. Día sexto. Dios te salve, Madre afligidísima, en el tiempo de la pasión y muerte de vuestro único Hijo Salvador nuestro, pues tuvisteis tanta parte en sus dolores que no solo fuisteis mártir, sino más que mártir y reina de todos los mártires. Madre de Dios y Madre de pecadores, os suplicamos, oh dolorosísima Reina, que juntamente con el favor particular que deseamos, nos alcancéis de vuestro Hijo Santísimo, que de tal modo seamos participantes de vuestras penas en este mundo y vivamos siempre con el ánimo tan resignado que después de este miserable destierro seamos vuestros compañeros en la comunicación de los celestiales gozos. Amén, Jesús. Ahora pedirá cada uno a la Virgen Santísima el favor o gracia particular que desea por medio de esta novena. Oración a la Madre de Misericordia. Dios te salve María, mar lleno de todas las riquezas de la gracia, mar en que se concibió la perla de más extraño valor, que es vuestro Santísimo Hijo Jesús, dignándose el mismo Hijo de Dios eterno, descansar muy a su gusto en la preciosa concha de vuestras purísimas entrañas, obrando así el primer misterio gozoso de vuestro Santísimo Rosario. Os suplicamos, Madre piadosísima, que así como quedó lleno de gracias vuestro corazón en este misterio, y fuisteis confirmada en gracia para hacer en todo su voluntad santísima, como la más humilde esclava suya, nos alcancéis a vuestros cofrades y devotos, con la gracia que deseamos, el gozo verdadero de nuestro espíritu, y que como esclavos de vuestro Santísimo Hijo Jesús, vivamos siempre rendidos a su santísima ley, y alcancemos la eterna salud. Amén, Jesús. Ave María, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesús. Santa María, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amén. Ave María, gracia plena, Dominus tecum,
benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gozos a la Virgen del Rosario. Virgen Rosa Celestial de fragantísimo olor, vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. Rosa del cielo escogida, sois en vuestra anunciación, rosa en la visitación a vuestra prima querida, y rosa que sin dolor parió a Dios en un portal. Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. Rosa humilde, os elegisteis en la purificación, cuando sin obligación a la ley obedecisteis. ¿Qué ejemplo tan superior dais con obediencia tal? Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. Oh, qué gozosa os mostrasteis, cuando con tal regocijo 3 días perdido al Hijo en el templo le encontrasteis. El hallazgo de esta flor dio nueva vida al rosal. Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. En vuestro sacro rosario se ven las rosas más finas, del huerto azotes y espinas, la cruz al hombre calvario. De esta púrpura al color os dio belleza inmortal. Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. Rosa en la resurrección, alegre y bella os mostráis, y al empirio enamoráis en la gloriosa asunción. Del espíritu de amor gozáis el mayor raudal. Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. De vuestro Hijo a la diestra subís allí coronada. Soy nuestra dulce abogada, vida y esperanza nuestra. Y mostráis al Redentor vuestro pecho virginal. Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. De gozos, penas y glorias, oh Virgen, os coronáis, y a vuestros cofrades dais salud, consuelos y victorias. Siempre se encuentra el favor en vuestro amor maternal. Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. Pues con eterno candor sois el más puro cristal. Alcanzadnos del Señor perseverancia final. Vos sois la rosa mejor que destierra nuestro mal. Oración. Oh buen Dios, cuyo unigénito por su vida, muerte y resurrección nos consiguió el premio de la eterna salud, os suplicamos que a los que meditando los misterios del Santísimo Rosario, alabamos a Jesús nuestro Redentor y a la Virgen Santísima Madre de Pecadores, nos concedáis misericordioso que le sirvamos amantes y humildes y consigamos las gracias y premios que Madre e Hijo nos promete, una muerte feliz y que en compañía de los ángeles les alabemos por toda la eternidad. Amén, Jesús. Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar y la pura e inmaculada concepción de María Santísima, Madre y Señora nuestra. Amén, Jesús. Recuerda dar clic al botón de me gusta, a suscribirme y a la campana para recibir notificaciones de nuestras nuevas publicaciones.